mano cubo? Nah, eh. Aduh, ulonyo sudah jadi. Hahaha, itu ulo apo belut, Dil? Bentuknyo kayak belut. Ah, bener jugo, eh. Kau bikin apo, Dom? Aku bikin mobil balap. Oh, bikinlah, Dom. Aku pengen jingok. Iyo, tunggu, eh. Ade lah jadi mobilnyo. Wow, bagus nian dah mobil balapnyo. Keren nian. Tapi ini belum keren nian, Del, men cak mobil angkot. Haha, ongkos 100.000. Bener jugo, eh. Oi, main apo cak seru nian ini? Kami main lelen, Nak. Biso buat apo be? Oh, plastisin. Kalau budak kampung biasonyo nyebutnyo lelen tulah. Oh iyo, Aibal pacak bikin pesawat dari itu. Iyo, Pak. Bikinlah. Kami nak ningok. Kalau bahannyo cuman semak ini, caknyo dak cukup. Beli lagi be. Nah, ini duitnyo.